Lisensa. Mana Telma iha? Mana Telma iha laran. Olá, belun telespetadores GMN TV, hamutuk fali ho ha'u Celi de Jesus iha programa Feto iha Karreira. Iha edisaun ida-ne'e ha'u sei lori ita-boot sira atu hatene kona-ba feto ida ne'ebé iha kualifikasaun di'ak iha nivel edukasaun, tantu iha karreira profisionál. Atu hatene sé mak nia, oras ne'e daudaun ha'u iha ona Mana Telma nia uma. I tuirmai ita bá konversa hamutuk ho Mana Telma. Doutora Telma hanesan ema ida ne'ebé moris ho bondoza, simplisidade no kalma. Husi hahalok ne'ebé nia iha, sai hanesan xave ida atu nia bele jere nia moris nu'udar feto ida. Nu'udar feto ne'ebé tau prioridade liu ba nivel edukasaun, dala barak nia mós enfrenta obstákulu barak. Maibé ho nia esperansa ne'ebé boot nafatin dudu nia alkansa ba to'o nia mehi nu'udar ema saúde públiku. Hanesan feto ne'ebé iha karreira iha parte seluk, nia mós nu'udar feto ida ne'ebé forma uma-kain no iha oan na'in-rua. Só atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña Doutora Telma kona-ba nia istória moris. Halo, bondia. Olá, bondia, Mana Telma. Di'ak ka lae? Ha'u di'ak, Mana Telma di'ak ka lae? Di'ak, di'ak, obrigada. Mai, mai. Tama mai, Celi. Di'ak, Mana. Ya. Oh, Mana Telma nia uma ita bele dehan tama iha kategoria luxu. Ai, Celi, obrigada barak. Maibé importante ita bele iha uma ida, para bele família sira bele hamutuk. Ida-ne'e mak importante, Celi. Tuur tiha. Ita ko'alia uitoan kona-ba Mana Telma nia uma, iha uma ne'e iha ema na'in hira mak hela iha ne'e? Iha ne'e, iha ha'u hela ho ha'u-nia kaben, ho ha'u-nia oan mane na'in-rua, ida tinan 4, ida tinan 3, ho labarik mane ida ne'ebé maka ajuda ami iha ne'e, ne'ebé hamutuk ami na'in-lima mak hela iha ne'e. Mana, ita haree katak ho susesu, ho uma ne'ebé mak ita bele dehan luxu, antes ida-ne'e ami bele hatene kona-ba Mana ninia nivel edukasaun, Mana bele konta uitoan kona-ba Mana nia estudu hahú husi ensinu báziku to'o iha nivel universitáriu. Celi, ha'u hahú ha'u-nia SD, tempu Indonézia karik ita-nia sekolah dasar. SD ne'e ha'u hahú kedas iha SD Kanisius Demangan Baru, iha Yogyakarta, iha Indonézia. I kontinua ho SMP, Sekolah Menengah Pertama, iha SMPK Pangudi Luhur 1 Timoho, iha Yogyakarta, Indonézia. Oinsá mak ha'u to'o iha ne'ebá mós tanba ha'u-nia inan ne'ebé maka iha tempu Indonézia hetan bolsa estudu husi governu Timor Timur, iha tempu ne'ebá, Señór Matebian Insinyur Mário Carrascalão, ne'ebé mak fó bolsa estudu ba timoroan barak mak bá Indonézia, entaun iha tempu ne'ebá mós ha'u tuir ami-nia inan bá, i remata SD, SMP iha ne'ebá. I SMP, ha'u SMP kelas 1 ho kelas 2 de'it, iha SMP Pangudi Luhur 1, Jogja. I tanba ha'u-nia inan remata ona nia estudu S1, entaun nia fila fali mai iha Timor Timur, iha tempu ne'ebá. Entaun ha'u mai fila fali kontinua ha'u-nia SMP kelas 3, iha SMPK Paulus 6. Ya. Hafoin ida-ne'e, ha'u kontinua SMA 1, iha SMA Negeri 1, iha Becora, iha tempu ne'ebá. I ha'u bá iha universidade, ha'u tama iha Fakuldade Medisina, Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta. Ne'e iha tinan 94. Iha tempu ne'ebá ha'u liu husi ujian masuk UMPTN, ujian masuk perguruan tinggi negeri, iha tahun 94. Entaun ha'u liu iha selesaun ida-ne'e, i ha'u kontinua to'o 99, antes ita tama iha referendum. Hafoin ida-ne'e, tanba iha referendum iha 99, entaun ha'u hanesan mós estudante ida ne'ebé maka envolve iha grupu rezisténsia oan ida, naran RENETIL, Rezisténsia Nasionál Estudante Timor-Leste. Entaun iha ne'ebá hanesan timoroan, hanesan estudante, iha devér ka iha obrigasaun para atu fila mai Timor, atu bele kontinua mobiliza iha prosesu preparasaun ba iha konsulta populár liuhusi RENETIL. Entaun, ha'u fila fali mai iha Timor. Iha tempu ne'ebá, situasaun polítika ida ne'ebé seidauk stabil, entaun iha dia 2000, hafoin de ha'u hetan sponsorship ka ajuda ida husi eis-senatór Oregon, iha state ida United States of America, iha Portland, ne'ebé mak nia hakarak ajuda timoroan balun. Entaun iha tempu ne'ebá nia ajuda ha'u ho ha'u-nia kolega ida para atu kontinua ami-nia medisina iha Amérika. Ne'ebé ha'u fila fali ba iha Amérika iha dia tinan 2000, i ha'u start all over again. Husi primeiru semester, to'o ha'u remata iha 2006, kompleta ha'u-nia medical degree husi International University of Health Sciences, School of Medicine iha Saint Kitts Nevis. Maibé ha'u kompleta ha'u-nia clinical rotation iha United States, iha state ida naran Connecticut, ho iha state New York. Ya. Oke. I oinsá mak mana bele hetan oportunidade ida-ne'e bele hasai kursu to'o iha Amérika, no mós foti kursu ida kona-ba saúde ninian? Tá bem. Ha'u iha ki'ik kedas, ha'u hakarak duni atu sai doutora. I ne'e mehi husi ki'ik kedas. I além de ne'e ha'u-nia alin ida mós médika ida hotu, ne'ebé ha'u-nia inan ho ha'u-nia aman ho rekursu ne'ebé mak sira iha, maski la boot, maibé sira koko para atu investe iha ami oan sira-nia edukasaun. Entaun, ha'u hakarak tebes atu sai médika i ha'u tanba labele kompleta iha, kontinua iha Indonézia tinan 99 tanba situasaun polítika. Iha tempu ne'ebá, ha'u-nia inan rasik mak dehan foti oportunidade ida-ne'e, koko took bá fali Amérika para atu bele finaliza ó-nia mehi atu sai médika ida. Entaun ha'u prontu para atu bá, i kona-ba estudu, ha'u-nia mehi ida mós lakohi atu natoon de'it iha médika, hanesan doutora, maibé ha'u mós iha mehi ida katak ha'u hakarak iha edukasaun ne'ebé maka aas liután, pelumenus bele hanesan husi ha'u-nia inan. Tanba ha'u-nia inan sai inspiradór ida mai ha'u, tanba maski nia ho oan, nia konsege nafatin hakarak bá eskola. La'ós S1 de'it, maibé mós nia hakarak bá eskola S2. Entaun hanesan oan, ha'u hanoin katak ha'u-nia inan ida ho idade, ho kous oan barak mós hakarak kompleta S2, entaun ha'u mós hakarak bá kompleta S2. Entaun ha'u-nia mehi ida-ne'ebá, tanba ha'u-nia passion ne'e liu iha saúde públika, entaun ha'u koko para atu aplika bolsa estudu liuhusi Australian Development Scholarship. Ha'u koko dala ida iha tinan 2007, mas ha'u la liu. Entaun ha'u koko tan dala ida iha tinan 2009, i ha'u liu bolsa estudu ne'e. Saida mak sai hanesan difikuldade ba mana durante hala'o mana nia estudu? Bele dehan katak hotu husi ha'u-nia esperiénsia husi SD to'o universidade, tempu difisil liu ba ha'u maka iha universidade, wainhira ha'u tenke bá eskola pela primeira vez iha Amérika, tanba ha'u bele dehan katak ko'alia inglés ne'e inglés zero. Tanba iha tempu Indonézia, SMP, SMA, klaru ke ita simu pelajaran bahasa Inggris. Maibé ida-ne'e la'ós ita-nia língua ofisiál. Entaun ne'e susar ba ha'u para atu bele adapta ida-ne'e primeiru língua, segundu atu adapta ho kultura. Tanba Timor ne'e iha ne'ebé, i Amérika ne'e iha ne'ebé, iha tempu ne'ebá iha tinan 2000. Entaun, ema barak timoroan seidauk iha oportunidade para sai ba iha liur. Entaun, ba ha'u mós ne'e culture shock ne'e ha'u mós ta'uk uitoan. Ida-ne'e, ne'e difikuldade ida mai ha'u ho nia weather, ne'ebé mak iha ne'ebá ne'e kuaze dehan malirin, spring, fall, malirin sira-ne'e ha'u ho jelu ne'e ha'u la toman. Maibé ida-ne'e mak encounter ha'u barak wainhira ha'u hasoru iha ha'u-nia estudu iha Amérika. Mas ha'u ne'e ema ida ne'ebé maka la lakon ha'u-nia pasiénsia, la sempre iha motivasaun para atu kontinua estudu. Entaun, maski ho difikuldade ne'ebé mak ha'u hasoru iha ne'ebá, la fasil, maibé ha'u fiar ha'u-nia an katak ha'u tenke bele, ha'u tenke hotu, ha'u tenke remata ha'u-nia estudu ho meius oioin. Entaun, meius ne'ebé importante ba ha'u mak ne'e, ha'u-nia inan, ha'u-nia aman sempre hanorin ba ami atu tenke fiar tau, iha faith ba Maromak. Entaun, iha ne'ebé de'it kuandu ami bá, ha'u-nia inan sempre dehan buka uluk mak igreja. Entaun, Kuandu ami bá iha rai-liur, fatin kuandu ha'u to'o, ha'u buka uluk mak igreja. Tanba ha'u fiar katak só ho Maromak mak ita bele, deskulpa, só ho Maromak mak ita bele atinje ita-nia mehi. Hanesan mós mana ohin dehan katak mana ninia mamá sai hanesan mós inspiradór ba mana durante ne'e. I mana sei hanoin hetan liafuan ruma ne'ebé maka mamá hato'o hela ba mana wainhira hala'o estudu? Ha'u-nia mãe sempre dehan, wainhira ó to'o iha ne'ebá, ó settle down tiha, keta haluha buka igreja. Ida-ne'e mak mensajen husi ha'u-nia inan, i inan sempre inan, wainhira ita dook, sira sempre akompaña orasaun. Ida-ne'e mak ha'u sente valór ida ne'ebé mak importante husi ha'u-nia inan-aman, husik hela ba ami, katak fó prioridade ba Maromak. Tenke haka'as an, ha'u fiar katak ó bele atinje ó-nia mehi. I ha'u-nia lia-menon husi ha'u-nia inan-aman mak ne'e, ita la'ós ema ne'ebé mak iha sasán, mãe ho pai nia osan-mean maka imi-nia edukasaun. Buat hotu mãe ho pai halo para atu bele investe iha imi-nia edukasaun. Entaun, uza oportunidade ne'ebé mak iha, hodi bele hariku imi-nia matenek, atu aban-bainrua, ha'u-nia inan sempre dehan imi hanesan feto, imi bele buka paun-fuan ida ba imi-nia moris. Ida-ne'e maka ha'u-nia inan ne'e sempre sai inspiradór ba ha'u, kuandu ha'u atu hanoin ba eskola ka. Ya. Ema hotu sempre iha mehi atu sai ema ne'ebé moris di'ak. Moris di'ak la'ós tenke mai husi osan barak ka tenke riku. Maibé moris ne'ebé di'ak bele mai husi mós ema ne'ebé tau prioridade ba edukasaun. Edukasaun liafuan ida ke iha nia valór moris. Ema ne'ebé edukasaun di'ak nia sei sai hanesan fitun ida iha nia uma laran. Ho valór edukasaun ne'ebé nia iha, nia brani atu funda saida de'it no prontu hasoru obstákulu oioin. Edukasaun ne'ebé iha dala barak mosu husi dedikasaun inan-aman ne'ebé forte. Inan-aman sai hanesan ai-mahon ida hodi hamahon nia oan sira, liuhusi sira-nia dedikasaun hodi proteje ho domin tomak no mentalidade atu hasoru oan sira ne'ebé mai ho hahalok ne'ebé la hanesan. Domin husi inan-aman halakon sofrimentu ne'ebé sira sente. Importante husi inan-aman mak futuru oan ne'ebé di'ak. Ida-ne'e mak realidade ne'ebé akontese ba Doutora Telma. Interesante tebes istória kona-ba mana Telma ne'ebé hasoru difikuldade durante hala'o estudu. No sai hanesan inspirasaun mós ba ita, oinsá mak atu tau prioridade ba iha nivel edukasaun. Mana Telma, hanesan ohin mana Telma ko'alia kona-ba difikuldade ne'ebé mak mana Telma hasoru i ikus mai hetan duni susesu. Valór saida maka durante ne'e mana Telma hetan husi esperiénsia ne'ebé mak mana Telma hasoru wainhira hala'o estudu iha Amérika no mós iha Austrália? Ha'u hanoin xave importante iha ha'u-nia moris ne'e maka atu valoriza ha'u-nia moris. Valoriza ita-nia moris ne'e, ne'e buat boot ida, buat luan ida. Valoriza iha buat barak. Ita valoriza tanba ita bele moris husi família ida ne'ebé maka nakonu ho domin, família ida ne'ebé maka nakonu ho suporta ba ita atu bele eskola. Maski ho difikuldade ne'ebé mak inan-aman iha. Ida-ne'e. Valór seluk ita tenke fó ba ita-nia moris, maka valór ba ita, por ezemplu, ita eskola. Entaun, oinsá mak ha'u bele atinje ha'u-nia mehi ne'e, saida mak ha'u tenke halo. Ha'u tenke fó valór ba buat ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé mak ha'u prepara atu bele atinje ha'u-nia mehi. Hanesan karik ha'u dehan kona-ba ha'u-nia eskola, entaun preparasaun ne'e tenke iha. Ha'u tenke fó valór ba etapa ne'ebé mak ha'u foti iha ha'u-nia preparasaun para atu bele atinje ha'u-nia mehi iha ha'u-nia eskola, tantu husi SD to'o universidade, to'o hetan mestradu. Rona mós katak mana mós durante hala'o estudu ne'e hetan apresiasaun ka hetan prémiu ka award. Mana bele konta uitoan kona-ba ida-ne'e, oinsá mak mana bele hetan ida-ne'e? Se ohin Celi dehan kona-ba valór, ha'u oinsá ha'u esplika uitoan kona-ba valór. Ho ita valoriza ita-nia moris, ita-nia planu, ita-nia objetivu, mak to'o ikus ita bele hetan ita-nia mehi. Entaun, ha'u iha oportunidade ne'e ha'u hakarak dehan mós katak ha'u labele haluha ajuda ne'ebé mak mai husi matebian Doutór Daniel Murphy. Tanba nia maka mós fó oportunidade ba ha'u atu bele bá kontinua ha'u-nia eskola iha medisina. Ha'u kontente, orgullu tanba ha'u konsege duni hetan ha'u-nia gelar medisina ne'e. Agora kontinua fali iha University of New South Wales, Austrália, ha'u hetan penghargaan award rua, ida maka iha 2010, ne'e kona-ba Prime Minister Pacific Australia Award. Ida fali iha tinan 2011, ne'e kona-ba finalist ba New South Wales International Students Award. Award rua ne'e nia fó diretamente ba resipiente sira husi Australian Development Scholarship. Resipiente sira-ne'e sira avalia fila fali haree husi ita-ninia dezempeñu, ita-ninia valór, nilai husi ita-nia estudu. Depois maka husi ha'u-nia istória, entaun ha'u la apply ba Prime Minister Pacific Australia Award, maibé profesór ida, naran Profesór Anthony Zwi, nia maka propoin ha'u para atu submete ha'u-ninia valór sira-ne'e ba iha Prime Minister Pacific Australia Award nia instituisaun, i ha'u konsege liu, ha'u hanoin tempu ne'ebá ha'u ho kolega ida naran Eva, husi Timor, mak hetan ida-ne'e. Wow, mana, interesante tebes ho mana nia istória ida-ne'e, i parabéns ba mana. Hanesan estudante, mana bele fahe uitoan tips oinsá maka bele susesu wainhira hala'o estudu iha ema nia rai ou iha fatin ne'ebé de'it? Ha'u hanoin ita estuda iha ema nia rai ne'e, ita sei hasoru obstákulus oioin. Primeiru obstákulu tanba, klaru ke língua. Segundu, kultura. Terseiru, environmentu ita-nian. Entaun ita tenke prepara ita-nia an didi'ak ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin inísiu ha'u dehan valoriza buat hotu-hotu ne'ebé mak ita planu iha ita-nia moris, ita tenke fó valór ba ida-ne'e. Entaun, hanesan estudante, ha'u iha tempu ne'ebá, iha Amérika, iha Austrália, ha'u gosta estuda ida ne'ebé maka iha good time management. Jadi, ida-ne'e importante, xave importante ida mak good time management. Time management la'ós ita servisu de'it, maibé ita eskola, ita hatene katak ha'u atu ezame bainhira, entaun ha'u tenke prepara ha'u-nia an didi'ak atu bele antes to'o ezame. Tips ida mak tenke hatene buka meius, ransu ho kolega sira, kolega timoroan sira, ka, mas ha'u importante mós tenke ransu ho kolega sira husi nasaun seluk para ita atu bele aprende i liuliu rekoñese ita-nia kekurangan ne'e iha ne'ebé, ita-nia kekurangan ne'ebé mak ita tenke rekoñese, ita tenke husu ema nia ajuda. Tanba ne'e mak tips ida importante mak ne'e labele moe atu husu. Ya, labele moe. Selama ita halo buat ida ne'ebé mak loos, ita bá de'it, i ha'u nunka moe ho ida-ne'e. Nunka moe para atu dehan katak ha'u labele iha ida-ne'e, favór, Seli bele ajuda hela ha'u iha ida-ne'e. Entaun ida-ne'e maka sai tips ida ba ha'u mós. I terseiru maka dixiplina. Dixiplina ita-nia an rasik tenke iha katak ha'u bele halimar, ne'e kuandu hanesan ita sei klosan, ita sei estudante, ita hetan tan full scholarship. You know, you can play as much as possible, but you can also study as much as possible, as hard as possible. Ne'e ka? So play as much as possible, but study as hard as possible as well. Ne'e, balance be rua ne'e tenke iha. Ne'ebé ha'u hanoin ita bá eskola iha liur, tenke buka oportunidade, bele koñese ema nia kultura, bele koñese ema nia rai, bele halo tan amigus ema seluk, maibé ita mós tenke balansa ho ita-nia estudu. Tanba ida-ne'e prioridade ita para atu bá eskola iha liur. Ha'u hanoin tips ida-ne'e mak importánsia entaun ba estudante sira atu bele be, ya, banati tuir took bá, se hanoin ida-ne'e iha benefísiu balu. Maibé importante liuliu maka dala ida tan ha'u dehan katak Maromak. Maromak mak sempre importante, tanba saida de'it mak ita halo, se ita halo ho reza, hanoin liafuan karik Seli sei hanoin ora et labora, belajar dan berdoa. Ha'u hanoin uluk ita sei ki'ik SMP, SD ha'u rona to'o ora et labora, maibé realidade ne'e prova ida ba ha'u katak ita estuda, maibé kuandu ita lori ita-nia estuda ne'e, ita-nia planu ne'e ba ho Maromak, ha'u fiar katak, ha'u iha konsiénsia katak, se ida-ne'e mak ha'u-nia dalan duni, God will show me the way to reach there. Mas ida-ne'e mak la'ós ha'u-nia dalan, Maromak sei fó katak ida-ne'e iha sei iha fali, exactly, dalan seluk. Ou sei iha fali oportunidade seluk ne'ebé maka di'ak liu ida-ne'e. Ohin mana ko'alia mós kona-ba RENETEL, organizasaun RENETEL, i aleinde mana hanesan estudante, oinsá mak mana bele envolve an iha grupu RENETIL ne'e? Ya, obrigada ba pergunta sira-ne'e, Celi. Ha'u hanoin hanesan estudante iha tempu ne'ebá, ha'u hakarak envolve an iha RENETIL. RENETIL ne'e hanesan nia naran loos ne'e Rezisténsia Nasionál Estudante Timor-Leste, ne'ebé maka iha tempu ne'ebá harii iha Indonézia para atu hatutan libertasaun da pátria iha rai-laran ne'e lori ba iha rai-liur. Atu bele problema Timor ne'e atu povu iha Indonézia ne'e rekoñese katak iha duni problema iha Timor. Entaun, iha tempu ne'ebá, klaru ke kuaze estudante timoroan barak mak envolve iha RENETIL, i ami iha komunga espíritu ida ne'ebé maka dehan ba ami katak di'ak liu ita lakon ita-nia edukasaun duké ita lakon ita-nia rai. Mas hanesan feto, hanesan timoroan, ha'u hanoin saida mak sai inspiradór ba ha'u, tanba ha'u-nia inan ho ha'u-nia aman. Dala ruma, ha'u-nia aman mós uluk liu husi kadeia, hetan kastigu iha kadeia, kuaze tinan rua ho balu iha tempu ne'ebá, liu ho tentara Indonézia. Entaun, ha'u sente katak ha'u ka ha'u-nia família, dala ruma nothing to compare ho família sira seluk. Saudozu sira seluk, FALINTIL sira seluk, veteranu sira, maluk timoroan barak ne'ebé maka sai vítima, i balu mate husik nia família tanba libertasaun da pátria. Mas importante mak sai inspiradór ba ha'u mak ha'u-nia aman. I segundu ba ida-ne'e, maka obrigasaun i devér hanesan timoroan, iha tempu ne'ebá, hanesan estudante, atu hotu envolve an para iha prosesu libertasaun da pátria. Tanba ne'e maka ami hatene, ha'u hatene konsekuénsia saida wainhira kuandu ita envolve iha rezisténsia estudante sira-ne'e. Klaru ke tentara sira bele buka ita, segundu mós, ita bele impede ita-nia estudu, i iha realidade, iha ami-nia kompañeiru, kompañeira barak mak tama kadeia liuhusi RENETIL, ka liuhusi organizasaun rezisténsia sira seluk, tanba envolve an ida-ne'e. Maibé ba ha'u, ha'u la preokupa, tanba ho komuñaun, komunga espíritu ida ami iha RENETIL ne'e, di'ak liu lakon edukasaun duké lakon ita-nia rai, ita-nia rai Timor-Leste. Belun telespetadores GMN, ida-ne'e maka ita-nia konversa hamutuk ho mana Telma, oinsá mak nia fahe ninia prosesu edukasaun. Tuirmai mós ita sei ko'alia kona-ba mana Telma ninia karreira profisionál. Celi, ha'u hanoin ita na'in-rua ko'alia horoin tiha ona, mas ita bá hemu tiha buat ruma lai, oke? Iha dapur de'it, Celi. Celi, hemu jus, lai buat ida? Iya, jus mós di'ak hela, mana Telma. Ha'u prepara tiha ona ida ba Celi. Obrigada. Silakan. Fó ai. Ya, bele, bele. Mana Telma hanesan inan ida no mós hanesan feto iha karreira, oinsá mak mana Telma hala'o mana Telma nia servisu iha uma? Celi, ita ho oan ki'ik, mane tan, ida tinan 4, ida tinan 3, Celi. Ne'e araska kuandu ita halo servisu iha uma. Ne'e ha'u koko para atu bele halo ha'u-nia servisu sira-ne'e remata iha fatin servisu, para wainhira ita fila mai uma ne'e, ita-nia tempu ne'e tenke fó ba ita-nia oan, ho ita-nia kaben. Ha'u hanoin ida-ne'e importante, tanba kuaze ita 8 oras ne'e ita iha liur, agora kuandu ha'u mai iha uma tanba iha servisu balu ne'ebé maka seidauk remata, presiza atu halo, ha'u labele halo iha ne'e, Celi. Tanba ne'e labarik sira halai bá, halai mai. Ne'ebé ha'u tenke bá fali ha'u-nia fatin servisu fatin iha leten. Orsida mak ha'u hatudu Celi, se Celi hakarak ita bá kontinua ita-nia konversa iha leten. Oke, bele. Ita bele mós kontinua ita-nia konversa iha ne'ebá, di'ak liután. Di'ak, Celi. Mana, uma ne'e halo iha sé tinan? Ami komesa sosa rai ne'e iha 2016 i komesa harii uma ne'e iha 2017. Agora ita ko'alia ona ohin kona-ba mana nia edukasaun i oras ne'e daudaun ita atu ko'alia uitoan, fahe uitoan mana ninia esperiénsia ba ita-nia ouvintes no telespetadores kona-ba mana nia servisu oras ne'e daudaun. Ha'u agora daudaun servisu iha Asosiasaun Maluk Timor, ne'ebé maka servisu ida ha'u halo ne'e hanesan Medical Director ba programa ida ne'ebé maka haree liu para atu fó treinamentu ba médiku sira no ba pesoál saúde hanesan enfermeiru, parteira sira kona-ba moras kontajioza. Mas antes, ha'u hahú tiha ona servisu wainhira ha'u remata ha'u-nia estudu iha 2016, hanesan médiku. Ha'u servisu hahú iha Organização Mundial da Saúde, iha Timor-Leste, i ba servisu ba tinan tolu. Iha ne'ebá ha'u haree liu ba programa saúde maternu-infantíl, ne'ebé maka papél importante ida para atu fó apoiu ba Departamentu Maternu-Infantíl iha Ministériu da Saúde. I hanesan mana ohin esplika kona-ba mana ninia servisu antes i ora servisu ne'ebé mak agora daudaun mana hala'o ba, katak mana hanesan diretór medikál nian. I servisu iha parte diretór medikál ne'e, saida de'it mak mana halo? Oke. Iha servisu ida agora ne'e, sei ha'u foka liu ba hamutuk iha ekipa de traballu ida, ne'e ami bolu Technical Working Group, atu bele fasilita ekipa working group ne'e para dezenvolve módulu relasiona ho infesaun, kontrola no prevensaun ba moras infesaun sira-ne'e. Ne'ebé antes iha hafoin de servisu iha OMS, ha'u aplika ba bolsa estudu Austrália nian, i wainhira ha'u remata, iha tempu ne'ebá, superiór Ministériu da Saúde, eis-titulares balu ne'ebé maka bolu ha'u para atu bele apoiu Ministériu da Saúde. Entaun, iha wainhira ha'u remata ha'u-nia estudu husi Austrália, ha'u ba ajuda hanesan asesoria ba Departamentu Moras Kontajioza iha tinan ida de'it, i hahú 2013 to'o 2019, ha'u servisu hanesan administradora ba Divizaun Fundu Globál Ministériu da Saúde. Divizaun ida-ne'e liga diretamente ho fundus ne'ebé mak apoiu husi doadores Fundu Globál. Entaun, iha tempu ne'ebá i até agora, Ministériu da Saúde estabelese duni divizaun ki'ik ida mak naran Divizaun Fundu Globál. Ne'ebé mak ha'u-nia papél importante para atu asegura implementasaun programa no finanseiru husi doadores ida-ne'e bele la'o tuir polítika ka matadalan no akordu entre Ministériu da Saúde ho Fundu Globál. Hafoin ha'u remata tiha ida-ne'e iha tinan kotuk, ha'u hetan servisu ida hanesan individual consultant, national consultant, husi UNDP Timor-Leste, ne'ebé ha'u-nia papél importante maka atu dezenvolve propozál ba UNDP atu aplika ba fundus husi Global Fund, maibé fundus ne'e liu husi Ministériu da Saúde. Antes ha'u simu ha'u-nia servisu ida agora ne'e. I mana mós durante ne'e hala'o ona knaar lubuk ida iha área saúde nian. I depois de ida-ne'e mana mós sai hanesan diretór medikál, i maibé iha parte haree liu ba iha manajementu. Tanba saida mak mana lakohi atu iha ospitál i depois haree ba ema sira ne'ebé mak moras? Tanba saida mak mana hakarak hili iha manajemen? Se ita hatene, Celi, kuaze kolega barak médiku sira, sira-nia passion ne'e, passion ne'e ba liu iha, bainhira ita sai médiku ne'e ita tenke bá haree pasiente. Maibé la'ós ba ida-ne'e de'it, médiku ne'e mós iha papél seluk. Ema barak maka iha mós passion iha saúde públika. Se ita haree nasaun barak, inklui Timor-Leste, ita iha médiku timoroan barak ne'ebé maka la'ós de'it papél hanesan médiku, maibé sira mós papél hanesan lideransa iha parte oioin. Peskiza, por ezemplu, ita koñese didi'ak Profesór Doutór Nelson Martins, ita koñese didi'ak Profesór Doutór João Martins, ita koñese Doutór Rui, ne'ebé mak médiku oan ida, mas eis-primeiru-ministru, eis-ministru da Saúde dala rua, sente ida-ne'e hatudu katak médiku ne'e la'ós de'it bele haree pasiente, maibé médiku ne'e bele iha papél oioin. Entaun, bele sai mós peskizadór, bele mós sai hanesan pengambil keputusan iha área jestaun. Entaun, tanba sá mak ha'u hili ida-ne'e? Ha'u hanoin ida-ne'e katak mungkin relasiona ho ha'u-nia istória ne'ebé mak hanesan vida ativista uitoan, depois mós ativu iha organizasaun balun, hanesan ohin ha'u temi, RENETIL, DPP Impatu, i Associação dos Médicos Timor-Leste. Ha'u hanoin ha'u-nia hakarak ne'e ba liu iha saúde públika. Tanba ne'e, wainhira ema seluk husik nusá mak lakohi bá haree pasiente, hanesan médiku ita hotu bele haree pasiente hotu, i hanesan médiku ema hotu bele sai hanesan saúde públika. Nia diferensa entre saúde públika ho médiku ne'e, kuandu médiku ita haree tratamentu pasiente por pasiente, mas kuandu saúde públika ne'e ita haree liu ba populasaun, ne'ebé ita haree liu ba prevensaun, por ezemplu. Entaun, ita la'ós trata ema ida de'it, maibé ita atu hatene katak, oh, se karik iha kazu ruma diarreia ka dengue iha fatin ruma, oinsá mak ita-nia reasaun para atu bele prevee diarreia ka moras ruma ne'ebé mak penyakit menular ruma iha fatin ruma para atu labele akontese, ita relata ba médiku sira para atu bele halo tratamentu. I inísiu kuandu ha'u gosta saúde públika ne'e mós tanba ha'u haree ladún iha médiku barak maka interese iha ne'e. Mas ho tempu komesa médiku barak ona, ha'u bele dehan ha'u-nia kolega maluk feto sira hanesan Doutora Domingas Bernardo, Doutora Carla Quintão, Doutora Triana de Oliveira, sira ne'e ho doutora sira seluk, doutór sira seluk ne'ebé mak agora interese uitoan ona ba saúde públika. Ne'e hatudu katak médiku ne'e bele foti papél iha fatin oioin. I kebetulan ha'u-nia passion ne'e iha saúde públika. Ohin ita ko'alia lubuk ida ona kona-ba mana nia edukasaun, no mós agora mai iha mana ninia karreira profisionál. Iha ka lae atividade seluk ne'ebé maka mana halo fora husi servisu? Sin, antes ha'u envolve iha asosiasaun antigu alunus ba bolsa estudu Austrália. Ne'e antes ha'u iha ne'ebá, agora daudaun iha ha'u ativu hanesan sekretáriu jerál da Associação dos Médicos Timor-Leste, hahú mandatu ami simu iha tinan kotuk, sei remata iha tinan 2023. I pasadu mós ha'u sai hanesan mós primeiru sekretáriu jerál ba RENETIL, ne'e ami-nia mandatu hotu tiha ona, i agora iha mandatu seluk fila fali. Ha'u hanoin sementara ne'e ha'u ativu agora ne'e maka di luar ha'u-nia servisu profisionál, maka hanesan sekretáriu jerál ba Associação dos Médicos Timor-Leste. Husi mana nia karreira hirak ne'e, sai mós hanesan papél jestór ho lideransa. Iha ka lae obstákulu ne'ebé maka durante ne'e mana hasoru? Klaru, klaru tebes, Eli, hanesan ha'u-nia servisu durante ne'e liga diretamente papél ida hanesan jestór, no mós hanesan lideransa, tanba dala ruma ha'u tenke maneja ekipa balun. Entaun ne'e la'ós fasil. Ha'u-nia obstákulus importante ida mak dala ruma ita servisu iha ekipa ne'e la fasil. Susesu iha programa ida, susesu iha planu ida ne'e tenke depende ba servisu iha ekipa ida. Agora ita hatene, ita-nia ekipa balun servisu laiha sérius, balu depende ita presiza atu fó dezempeñu servisu ne'ebé di'ak, maibé balu lae, balu ne'ebé hala'o hela servisu maibé la tuir polítika ka planu ne'ebé mak iha, balu ho nia mentalidade ida ne'ebé maka ita timoroan ita hatene, dala ruma ita bele dehan bá loos mai loos de'it, entaun buat sira-ne'e halo ita mós tenke iha pasiénsia iha servisu ho liga ho parte jestaun, hanesan jestór ho lideransa ida. Oke. I hanesan mana mós, ohin ita ko'alia ona kona-ba mana nia servisu, iha karreira lubuk ida ne'ebé maka mana hala'o ona depois de mana remata mana nia estudu. I hanesan mana ne'ebé maka iha esperiénsia barak. Saida maka presiza ita atu halo atu nune'e ita bele nafatin hala'o ita-nia knaar no mós sai hanesan ema ne'ebé responsabilidade nafatin ba iha servisu saida de'it mak ita halo? Ha'u-nia hanoin pontu tolu. Ita tenke servisu ho espíritu responsabilidade. Ita servisu iha parte ne'ebé de'it, tantu ó iha governu, tantu ó iha NGO, UN agency, servisu tenke ho espíritu responsabilidade. Segundu, tenke servisu ho espíritu onestidade. Tanba sá mak ha'u dehan espíritu onestidade, tanba servisu ne'e ita labele hanoin tanba kana osan de'it mak ha'u servisu ka, tanba pozisaun de'it mak ha'u servisu, maibé servisu ida ha'u halo ne'e tenke merese duni ba planu ne'ebé maka ha'u trasa tiha ona, merese duni ba ema sira ne'ebé mak presiza para planu ne'e atu lori to'o iha sira. Ne'ebé espíritu responsabilidade, espíritu onestidade ne'e ba ha'u importante tebetebes para atu hala'o ha'u-nia servisu, ha'u-nia karreira ne'e, ida-ne'e mak ha'u sempre lori ha'u-nia servisu fatin, ya. Importante mós, Eli, tanba ema barak la iha oportunidade, la hetan oportunidade atu servisu. Ema barak buka servisu maibé la hetan. Tanba ita sira ne'ebé maka bele hetan servisu, hanesan ohin inísiu ha'u dehan tenke valoriza ida-ne'e. Ba sira seluk ne'ebé maka la hetan, seidauk hetan oportunidade servisu, ha'u hanoin katak presiza nafatin atu kontinua iha esperansa ba buka servisu, tanba oportunidade ne'e dala ruma mai dala ida. Kuandu mai ona ita-nia oin, ita tenke uza oportunidade ne'e ho di'ak, ho responsabilidade, ho planu ne'ebé mak loos, atu ita bele atinje ita-nia mehi. Se karik oportunidade ne'e maka seidauk to'o iha ita, ita labele lakon esperansa, dala ruma ida-ne'e seidauk Maromak nia planu ba ita karik, dala ruma sei iha planu ne'ebé maka di'ak liu karik, i dala ruma ita seidauk preparadu ba oportunidade ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin labele atu lakon esperansa, labele atu lakon fiar, labele atu lakon konfiansa ba planu ne'ebé mak ita iha, maibé tenke nafatin kontinua investe ita-nia an, atu bele hetan oportunidade ne'e, tanba ha'u fiar katak Timor, se ita hotu iha hanoin ida katak nafatin investe ita-nia an, liuhusi ita-nia edukasaun, liuhusi esperiénsia iha servisu iha fatin sira seluk, ida-ne'e mak sai bokeia ida ba ita para atu karik oportunidade ne'e loke, ita bele koko. Bele koko fali oportunidade ne'e, ne'ebé ba ha'u, uza oportunidade ne'e ho responsabilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita presiza. Oke, i sé mak sai hanesan motivadór ba mana, wainhira mana hala'o mana nia karreira ida-ne'e? Ha'u importante liu ne'e família. Família ne'e ha'u bele dehan sei komesa husi inan-aman, no komesa ho biin-alin sira. Tanba hanesan ha'u dehan inísiu katak ami moris iha família ne'ebé mak mais simples, maibé nakonu ho domin, nakonu ho suporta malu. Ida-ne'e mak ami-nia inan-aman hanorin hela ba ami. Entaun, iha ha'u-nia karreira to'o agora, sempre ida apoiu ami ne'e maka família. Hahú ha'u-nia inan ho ha'u-nia aman, ha'u-nia maun ho ha'u-nia alin sira, ho extended family. Extended family ne'e katak ha'u-nia prima, ha'u-nia primo, tanba ita tenke orgullu ba malu katak ida-ne'e sai di'ak, entaun ezemplu ini, sai fila fali ezemplár ba ida seluk. Mas labele remata iha ne'e, ita mós tenke sai mós ezemplár la'ós ita-nia família de'it, maibé ezemplár mós se bele ba ema seluk. Ba ema seluk, ya. Agora, segundu maka família ki'ik ida ne'ebé mak ha'u foin harii. Tanba ha'u foin harii uma-kain iha tinan haat nia laran, entaun klaru ke ha'u-nia kaben. Ha'u-nia kaben ho ha'u-nia oan na'in-rua, sira maka extended family ida tan ne'ebé maka apoiu ha'u másimu. Tanpa de'it ha'u-nia kaben ho apoiu ha'u ho vida profisionál ida hanesan ne'e, hanesan inan ida, hanesan feen-kaben, hanesan feto iha profisionál ida, presiza duni apoiu husi ita-nia kaben. Ida-ne'e mak importante, ya, ya grasa ba Maromak tanba ha'u hetan apoiu ne'e husi ha'u-nia kaben, i no mós husi ha'u-nia família sira. Katak buat ne'ebé mak ita halo, susesu ne'ebé mak ita hetan, no mós karreira ne'ebé mak ita hala'o ne'e, presiza tebes suporta husi ita-nia família rasik. Klaru, tanba saida, família ne'e dala ruma, ba ha'u ne'e bazeia ba esperiénsia ho provas katak família nunka hanoin aat ba malu. Família ne'e tempat ita bele curhat saida de'it, atu di'ak, atu aat ne'e, sira sempre rona i sira fó apoiu ida ne'ebé sein rezerva ba ita. Atu ne'e di'ak, atu iha tantu iha situasaun la di'ak, ne'e só família, ya. Aleinde ita hanesan ha'u temi Maromak, mas família ne'e parte faz husi ita-nian. Ida-ne'e mak esperiénsia husi mana Telma, oinsá mak nia hala'o nia estudu, no mós fila fali mai hala'o nia knaar iha karreira profisionál. Nafatin akompaña ami-nia konversa iha programa Feto iha Karreira. Sai hanesan feto ne'ebé kualifikadu iha área saúde públika la halakon hahalok Doutora Telma atu fila an mós hanesan inan no feen ida ba nia uma-kain. Tanba karreira la'ós sasukat ida ba moris uma-kain, maibé karreira hanesan profisaun ida ne'ebé bele kompleta liután ema nia moris hodi sai di'ak. Nu'udar inan no feen ida, Doutora Telma sempre fahe tempu ho família. Tanba família hanesan fondasi ida ba moris. Nu'udar inan hanesan fatin forsa, espíritu no ksolok ba moris loroloron nian. Fila hikas ho ha'u Celi de Jesus iha programa Feto iha Karreira. Ohin ita akompaña ona no ita konversa hamutuk ona ho mana Telma kona-ba ninia edukasaun, no mós kona-ba ninia esperiénsia servisu i no mós ninia hola parte iha organizasaun balun ne'ebé ohin mana Telma esplika ona. I tuirmai ita mós sei konversa ho mana Telma kona-ba ninia família, oinsá maka nia bele jere ninia tempu entre servisu no mós família. Ha'u bele dehan, Celi, ha'u kaben ho idade tarde uitoan. Tanba ha'u konsentra liu ba ha'u-nia edukasaun, no konsentra liu ba ha'u-nia karreira de servisu. Entaun, ha'u hasoru ha'u-nia kaben mós iha tempu ne'ebá, ami na'in-rua prontu ona para atu harii uma-kain. Ida-ne'e vantajen ida tanba ho idade ne'ebé maka ami na'in-rua sente katak ami maduru ona para atu harii uma-kain. I prontu para atu bele sai inan ho aman di'ak ba ami na'in-rua nia oan. Entaun, komitmentu hanesan inan ho aman ne'e tenke ser iha. I hanesan inan, klaru, ita servisu hanesan feto iha profisionál, maibé papél ne'e tenke importante hanesan inan nafatin wainhira ita iha uma, i hanesan feen kaben nafatin wainhira ita iha uma ou ita iha ne'ebé de'it. Ne'e atu dehan katak maski ita iha liur, maibé tenke nafatin lori an katak ha'u ne'e inan no kaben iha uma hein hela, entaun ami tenke komunika ba malu se karik iha atividade ruma ne'ebé maka iha liur, ne'ebé mak dala ruma ha'u ou ha'u-nia kaben fila kalan, ami tenke informa ba malu atu hanoin ami-nia oan na'in-rua labele sente dehan ida la iha ou ida la, ou rua ne'e la iha hotu, labele. Ida tenke iha, la'ós dehan rua ne'e labele la iha hotu. Entaun, oinsá atu fahe, ha'u komitmentu kedas ami na'in-rua servisu nafatin prioridade, tanba ne'e ami-nia karreira profisionál, maibé família nafatin tenke tau prioridade númeru 1. Entaun, importante mak tenke iha komunikasaun entre feen ho la'en, inan ho aman. Komunikasaun ne'e tenke terbuka, komunikasaun ne'e tenke iha onestidade, tenke iha konfiansa ba malu. Konfiansa ba malu. I importante liu para ami na'in-rua hakarak mós sai ezemplár ba ami-nia oan na'in-rua. Maski sira na'in-rua sei ki'ik, maibé ita hatene katak labarik sira sei ki'ik ne'e dala ruma sira-nia brain ne'e sei mamuk hela, i ita tenke enxe ba informasaun sira ne'ebé mak edukativu, informasaun sira ne'ebé mak di'ak ba sira. Oinsá sira hetan ida-ne'e, hetan husi liuliu tenke hahú husi uma laran. Sai husi uma laran maka ita bele lori fali ba iha liur. Entaun, ami na'in-rua koko esforsu para ami bele iha balansu entre ami-nia karreira profisionál no mós ami-nia papél hanesan inan ho aman. Entaun hanesan ha'u, klaru, papél hanesan inan tenke haree atensaun ba ita-nia oan sira, tenke nafatin fó ita-nia atensaun ba ita-nia kaben, aleinde ida-ne'e mós nafatin ha'u tenke iha mós ita-nia atensaun ba ita-nia família. Tanba ha'u sei iha ha'u-nia inan, ha'u-nia aman sei iha, dala ruma, situasaun saida de'it mak ha'u-nia inan-aman presiza, ami tenke koko para atu bá, ha'u-nia banin sira presiza, ami tenke koko para atu komunika, para atu bele, koko para atu bele fahe tempu ba ami-nia família, no mós ba ami-nia família seluk, ne'ebé maka dala ruma presiza atividade ruma ita tenke halibur malu, ka tenke tau atensaun, care liu ba ita-nia família sira seluk. I di'ak, hanesan mana esplika ona kona-ba mana nia tempu ba iha servisu no mós ba iha família rasik. Saida mak mana ho família halo wainhira iha tempu livre? Ida-ne'e hanesan tips atu fahe ba ita-nia belun telespetadores, oinsá mak atu harii família ida harmonia. Ya. Hanesan ha'u dehan seluk, kan konta dehan família ami harii uma-kain ne'e foin tinan haat. Dala ruma kompara ho. Maibé ita bele dehan katak ida-ne'e sai hanesan ezemplu ida ba ita-nia belun telespetadores sira katak ho idade ne'ebé mak ki'ik la sai hanesan obstákulu wainhira ita atu harii família, se karik ita prontu ona atu harii família. Sin, sin, Celi. Tanba ohin hanesan ha'u dehan katak ami na'in-rua deside atu kaben no prontu atu toma responsabilidade, dehan katak prontu para atu iha oan, iha responsabilidade ba ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e halo ami-nia vida maturu liu iha ami-nia moris. Entaun, tempu livre mak ami gosta uza, mak ne'e tanba ami na'in-rua hotu servisu. Entaun, sábadu, domingu ne'e ami hakarak tau de'it ami-nia tempu ba iha ami-nia oan. Ami-nia oan, no mós ba ami-nia família, se karik iha atividade iha família ruma, ami gosta para atu bá halibur malu ho bin-alin sira, ho ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, hosi ha'u-nia família, ha'u-nia kaben nia família. Maibé ho família, kuandu sábadu, domingu, depende labarik sira hakarak saida. Ami sempre gosta ida ne'ebé maka sábadu, domingu ne'e hadeer konforme ami-nia hakarak, tanba tenke relax, ne'e. Depois planu kedas oin hakarak bá ne'ebé, ne'e planu ne'e hakfodak de'it. Tanba labarik sira dehan oin dehan mami hakarak bá. Planu derrepente de'it. Derrepente de'it camping, dala ruma dehan hakarak bá de'it TP bá halimar game iha ne'ebá, dala ruma sira hakarak, sira na'in-rua hakarak bá halimar iha sira-ninia prima sira, primu sira. Ida-ne'e mak ami halo, mas koko para sábadu, domingu ne'e ami lakohi atu fó sira para estuda, tanba seidauk tempu para ida-boot ne'e para atu haka'as an para estuda. koko para atu fó de'it ami-nia tempu barak ho sira na'in-rua. Maibé edukasaun ne'ebé mak ami fó ba sira na'in-rua katak la'ós para atu lori sira ba fatin sira ne'ebé mak ita hanoin katak tenke hasai osan liu. Por ezemplu, tenke hola de'it sira hakarak brinkedu ruma, ita tenke hola brinkedu ne'e ba sira, ou sira hakarak han Burger King ruma, ita lae. Ami koko para atu eduka sira katak osan iha, ita bele hola ida-ne'e, mas kuandu ita osan la iha, entaun ida-ne'e la'ós prioridade ba sira. Entaun iha meiu seluk ne'ebé maka bele halo sira sente kontente, liuhusi ita anima ho sira. Ne'ebé ami gosta halimar ho sira, liuliu tanba sira mane, entaun sira gosta halimar liu sira-nia aman. Halimar, mane klaru ke brinkedu balu, joga bola, ou sira gosta halimar ho animál sira-ne'e, entaun ida-ne'e mak sira gosta. I domingu, klaru ke domingu ne'e tempu ida ne'ebé maka ami hotu tenke fó ba iha igreja. Se karik labele bá to'o igreja, entaun ne'e tanba razaun karik kondisaun saúde mak labele ka preokupasaun seluk, maibé sempre tenke hanoin katak importante domingu ne'e tenke fó tempu ba igreja. Liuhusi esperiénsia lubuk ida ne'ebé mana partilla ona, mensajen saida mak mana hakarak atu hato'o ba feto maluk sira? Hanoin Celi, ha'u iha mensajen tolu. Primeiru maka kona-ba investimentu iha edukasaun. Ha'u hanoin, husu ba feto maluk sira hotu, oportunidade ne'e barak, rekursu ne'ebé maka ita iha presiza ba feto maluk sira maka ha'u hanoin edukasaun. Ita sei sai ema ne'ebé mak edukada, ita bele mós sai edukadór ba ita-nia família rasik. Ya, hahú husi ita-nia uma laran, ita mós bele sai edukadór ba ita-nia komunidade. Tanba ohin hanesan ha'u dehan katak papél importante husi feto ne'e hahú kedas husi uma laran. Ne'ebé investe edukasaun ne'e mais importante. Segundu, atu bele iha oportunidade no buka oportunidade no bele esplora oportunidade sira ne'ebé mak iha. Atu dehan katak ita labele kontente de'it ho saida mak ita iha. Se ita bele iha mehi ne'ebé mak aas liután atinjimentu ne'ebé mak ita iha agora, ita koko para atu bele atinje mehi ne'e. Meius barak, oportunidade barak, haree vontade ba ita para atu buka oportunidade hodi bele hariku liután ita-nia esperiénsia, hariku liután ita-nia matenek. I ikusliu, hanoin hanesan feto, hanesan inan, importante ita tenke valoriza ita-nia an. Ita fó valór ba buat hotu ne'ebé mak ita halo. Ba servisu, ita fó valór ba ita-nia servisu. Liuhusi ita-nia responsabilidade, liuhusi ita-nia onestidade iha ita-nia servisu fatin. Hanesan inan, mós hanesan. Ita tenke valoriza papél inan ne'e, tanba ba ha'u papél inan ne'e papél ida importante tebetebes, i papél ida ne'ebé furak tebetebes. Entaun ita mós tenke sai ezemplár ba ita-nia oan, se bele mós sai ezemplár ba feto maluk sira seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e maka mensajen ne'ebé mak ha'u hakarak hato'o hela ba ha'u-nia maluk feto sira. Oke. I obrigada barak ba mana Telma ninia disponibilidade hodi partilla ona mana ninia esperiénsia lubuk ida relasiona ho mana nia estudu, mana nia karreira profisionál no ikusliu ho mana nia família. Belun telespetadores, ita-boot sira akompaña ona konversa ne'ebé maka ha'u ho mana Telma halo relasiona ho ninia esperiénsia ne'ebé maka durante ninia hala'o hahú husi ninia nivel edukasaun, iha ninia karreira profisionál no mós kona-ba nia família. Espera katak ho informasaun hirak-ne'e bele sai hanesan inspirasaun ba belun feto maluk sira, atu nune'e oinsá mak bele tau importánsia iha área edukasaun. Ikusliu ha'u Celi de Jesus hamutuk ho ekipa la haluha hato'o obrigada wa'in. I obrigada barak mós ba mana Lita Gallery ne'ebé maka apoia ona wardrobe ba iha programa ida-ne'e. Nafatin akompaña Feto iha Karreira iha epizódiu tuirmai hamutuk ho feto potensiál sira seluk. Adeus.